Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, teurimong pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana uleh Allah nyang ka geujok teunaga geutanyoe sehingga malam nyoe ka trok bak malam nyang keu-6 Ramadhan. Walaupun dalam suasana ujeuen, teutab geutanyoe teunaga tapakék untuk ibadat keu Allah. Rahmat dan seujahteura sabe-sabe geukirém keupada Nabi geutanyoe uleh Allah dan keupada keuluwarga Nabi dan seuluruh sahabat-sahabat Nabi. Keumudian uleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, au labista fa ablaita, au tasaddaqta fa amdaita." Hana bagi gata nibak hareuta gata, kheun Nabi, keucuali toh nyang ka tapajoh. Lalu lheueh tapajoh, ka habéh, ka jeuet keu ék. Nyan nyang nyoe tatanyoe, kheun Nabi. Ataupun nyang ka tapakék, lalu ka brok bajée ka beukah. Ataupun nyang ka tameuseudeukah, lalu lheueh meuseudeukah talupakan seudeukah nyan. Ya, bék ingat-ingat lé pada seudeukah nyan, tatuwoe keupada seudeukah nyan, nyan kheueh nyang nyoe ata tanyoe, kheun Nabi. Jadi, nyang ka tapajoh ka habéh, keumudian nyang ka tapakék ka brok ija-ija, dan nyang ka tameuseudeukah bék ingat-ingat lé pada seudeukah nyan. Maka, kareuna lagée nyan nyang nyoe ata tanyoe, seuhingga bak masa Rasulullah trok sidroe ureuëng agam geujak bak Nabi, geubeudôh keunyam bak saboh nanggroe, lalu geutanyong lé Nabi bak ureuëng agam nyoe suasana bak nanggroe gobnyan. Pakriban gampông droen idéh, lalu geuceurita bak Rasulullah, "Rasulullah, nanggroe kamoe cukôp makmu. Raseuki cukôp le geubri lé Allah Taala, nikmat-nikmat beumacam-macam." Keumudian watée ka le that Nabi geutanyong, "Kaifa taf'alu?" Ma pakriban gata tapeugét nyang ka le nikmat nyang Tuhan jok nyan? Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Inna, seusunggoh kamoe disinan Rasulullah, kamoe peugét beumacam warna-warni dari makanan." Kana le saka le tupông, olah meunoe, olah meudéh, makanan beumacam warna-warni. Óh lheueh nyan keupeue, kheun Nabi, keumudian óh lheueh nyan kamoe pajoh. Óh lheueh peugét macam-macam kuéh-kuéh, lagée buleuen puasa, macam model kuéh dum. Óh lheueh nyan kamoe pajoh. Óh lheueh kamoe pajoh, keumudian geukheun Nabi, keumudian keupeue jeuet óh lheueh tapajoh? Ya Rasulullah, jeuet jih keupada barang nyang ka droen teupeue, ya Rasulullah. Padahai tanyong lé droen ka teupeue, Rasulullah. Itulah jeuet keu ék, jeuet keu iek. Le tapajoh, hana leubeh bak nyan. Ha, jeuet keu ék, jeuet keu iek, hana leubeh bak nyan. Maka lalu óh lheueh peugah meunan lé Nabi, maka geukheun lé Nabi, lagée nyan kheueh, kheun Nabi, laksana donya nyoe. Nyan donya nyoe nyan kheueh lagée makanan nyang gata tapajoh, nyang jeuet keu iek jeuet keu ék, meunoe kheueh donya, kheun Nabi. Ya, hana yum sapeue donya nyoe, ai donya nyang hana manfaat keu akhirat. Lagée ibarat makanan nyang pajoh, jeuet keu iek jeuet keu ék. Habéh tuh lam WC, habéh ceurita hadih. Meunoe kheueh donya nyoe, kheun Nabi. Lalu geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ka beutôi Rasulullah droen." Teuma dalam hal nyan, nyoe kheueh donya nyoe beu-ék keu saboh alat untuk tasyukur nikmat Allah. Nyan bék seumata-mata jeuet keu iek, jeuet keu ék. Kareuna pakon? Kareuna ceurita cit, na sidroe ureuëng, gobnyan kira-kira ka 30 thon Meusigoe hantom geuseubut nama Allah. Bék takheun geuseumayang, meugeumeuratéb hantom sigoe, ka 30 thon. Lalu watée nyan malaikat geutinjau. Ha, malaikat geuwét-wét lam donya geukalon makhluk-makhluk nyang beu-o-beu-o lagée nyan, malaikat geukalon. Laju kalon malaikat ureuëng bunoe 30 thon hantom sigoe ingat keu Allah, geuceurita bak Allah Taala, "Ya Rabbana, seusunggoh hamba Droen si pulan ka 30 thon meusigoe hantom teuingat keu Droen, ya Allah. Bék takheun na dipuasa jih, na diseumayang, dimeuratéb hantom sigoe. Meu Allah adé kheun sigoe." Lalu geukheun ulé Allah bak malaikat nyan, "Nyan jeuet hana teuingat keu Lôn," kheun Allah Taala, "kareuna hana Lôn bri keu jih saboh musibah. Hana Lôn jok bala keu jih. Maka jih hana jisyukur nikmat Lôn nyang ka jipajoh ka 30 thon ka, lantaran hantom keunong musibah." Lalu geupeurintah lé Allah bak malaikat Jibril. Ya, malaikat Jibril ureuëng ba bala-bala geutanyoe. Geupeurintah lé Allah bak Jibril, padahai adak hana geulapot lé malaikat, Allah geuteupeue. Kon hana geuteupeue lé Allah, pat makhluk gobnyan nyang hana ibadat geuteupeue lé Allah. Ha, tapi keuneuk peuleumah, ha, pakriban takalon ureuëng nyang hana syukur nikmat bunoe, geupeurintah lé Allah Jibril, "Hai Jibril, jak bak si pulan jih sigoe, supét tikrak urat thu jih." Geusupét tikrak urat thu, lalu geujak malaikat Jibril, ban geusupét urat thu jih nyan, barô ka keuot aki-aki jih. Lagée garu urat geutanyoe. Nya, ka kiwing aki-aki cukup sakét geusupét, sehingga kadang-kadang trok lumpuh. Nyan lumpuh tanyoe geusupét lé malaikat. Kareuna le tapajoh ata hareuem, geusupét bak pha lé malaikat. Jadi, ban geusupét nyan barô jikheun, "Allah, Allah, Allah, ya Rabbi, ya Rabbi." Nyan watée ka na bala. Barô teuingat keu Tuhan. Watée seunang-seunang, hana teuingat. Watée garu urat beutéh, nyan barô, "Allahu Rabbi, Allahu Rabbi." Allah geuteuôt, "Labbaik, labbaik." Barokon ho kheun Tuhan, hana teuingat keu Lôn. Nyan barô teuingat keu Allah watée geujok bala. Teuma geujok bala nyoe kalaulah keu ureuëng gét-gét, lagée Nabi Ayub, Allah geujok cobaan cit lé Allah. Nyan untuk geutamah pahala di ateueh keusabaran. Nah, sebagaimana doa tanyoe tiep-tiep malam, "Wa 'alal bala'i sabirin," dan di ateueh bala Allah geutanyoe saba. Jadi geujok bak ureuëng gét-gét nyoe lam sakét-sakét cit untuk peuék pahala, bak pahala keusabaran lagée Nabi Ayub. Tapi keu ureuëng nyang peugét maksiet, nyoe beutôi-beutôi nyoe geujok ancaman lé Allah. Ban tari urat thu nyan lé Jibril, barô teuingat keu Allah. Maka kareuna nyoe kheueh, geutanyoe bék sampai barô teuingat keu Allah watée ka sakét. Ha, maka teutab nyoe ingat keu Allah deungon puasa. Nabi kheun, "Sumu tasihhu." Puasa kheun Nabi jeuet sihat. Meunan cit seumayang tarawih tiep-tiep malam tanyoe. Na digaru-garu pha barokon, ban dan tarawih hana garu pha lé. Kareuna pha tanyoe tiep-tiep malam ka 20 rakaat, 23 dalam tagerak-gerak sabe, rupanya nyan jeuet keu ubat. Ha, digaru-garu pha tanyoe geupeupuléh lé Allah deungon lewat ibadat. Ha, maka kareuna nyoe kheueh lam ibadat geutanyoe jeuet keu sihat badan dan meuteumé pahala bak Allah. Keumudian keulebihan tarawih tanyoe malam nyoe, ureuëng tarawih malam 6 Ramadhan, geubri ulé Allah keu gobnyan pahala malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur bak langét keutujoh. Ya, pahala malaikat tawaf Baitul Ma'mur dan dilakée amphon geutanyoe lé tiep-tiep batée dan lé lumpur. Ya, leuhop-leuhop nyan, broh-broh putôh, ilakée amphon geutanyoe deungon tarawih teungoh malam nyoe, malam 6 Ramadhan. Keumudian malam teungoh malam 7 Ramadhan, ureuëng nyang tarawih bak malam nyang keutujoh seolah-olah ka meurumpok deungon Nabi Musa jameun, lalu geujak bantu Musa untuk prang Firaun dan Haman. Ya, ka meurumpok ngon Musa, ka bantu untuk prang Firaun dan Haman. Haman nyoe menteri Firaun. Seolah-olah ka tabantu gobnyan perang Firaun dan Haman. Nyan keulebihan tarawih malam singoh. Nyoe mungken geuuji lé Allah, mungken akhé-akhé geupeuujeuen, nyoe bandum geuuji lé Allah. Ya, padum na keukuatan keuimanan geutanyoe, padum na keukuatan taat geutanyoe, watée geupeuujeuen ék jeuet keu halangan, nyoe Allah geutuléh mandum lam buku geutanyoe nyoe. Nyang gerak-gerik geutanyoe nyang lagée nyan. Kemudian, seudeukah ikhlas nyoe malam baroe, malam 5 Ramadhan, 1.831.000. 1.831.000. Bandum seudeukah geutanyoe, mulai malam phon hingga malam limong. Nah, bandum, dari malam phon hingga malam limong, 12.846.500 rupiah. 12.846.500 rupiah. Nyoe kheueh ata Nabi peugah bunoe. Nyang nyoe ata tanyoe, seudeukah nyang tanyoe meuseudeukah, kemudian bék ingat-ingat lé seudeukah nyan. Nah, bék teuingat malam baroe ka lheueh meuseudeukah, malam nyoe hana peue tajok lé, kareuna malam baroe. Nah, bék ingat-ingat lé meunan. Nyan nyang ata tanyoe seubeutôi jih. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.